Tá Scoil na bhForbacha díreach in aice leis an bharige, agus bhí sé sin sa cheann ag rang cuaig agus iad cruthú turganibh de heachta na eolaíochta. Tá tithe de Portán déanta acu as ábhar athchúrsáilte. Rinne muid iad le meabhar ardú timpeall na scoile faoi an chruthaigh atá na Portána. Caithamid an airge a chosint mar tá in neomarcha trúlú isteachán agus néomhíon an óthain slogán don na Portán. Chruthigh siad tithe solis don na Portán chomá, ag buint úsáid as caineirí, bolgáin agus buidéal fleisteacha. Rinne mu de teach solis le haghaidh na Portán agus tá solis isteachán le haghaidh na Portán a ábhar agus a chosint na má sanniche. Nuair chuirmid an solas is teach solas ba mud an an-taspáins go bhfuil as le annacht ag na Portán agus ba siad sábhailte isteachán. Agus bhí daltaí a rang dóganach ag fálam faoi eolaíocht na báistí, gníomhú ribach agus fuinneamh statach. Tá an eolaíocht i ngacháit.